Idol Dennis, come in. Nagabalag itiya Provincial Office tiya Ilocos Norte itiya publiko akalpasan tiya panang konfirmar itiya Kalman itiya probinsya ti Ilocos Norte nga adtan ti kon na kaso ti MPAX iti na nakamat nga probinsya. Kuna tiya PHO na scan itiya panganat bigas taketa maliklikan itiya panabagtar ang kaso lang ada iti transmission iti na nakamat ang sakit. Ngayon kuna ti LGU iti probinsya ti Ilocos Norte awan pa iti transmission nga na pasamak iti nakamat ang probinsya. Malagit nga ideya Kalman ket nagbuak iti intero nga Region 1 ang gabu ito yung first case iti monkeypox iti probinsya ti Ilocos Norte nga gapu ti ili ti Tagudin ti pasyente ket may isang 34 years old nga babae nga gindag iti nakamat nga ili. Imuna nga nakarik na iti panaggurgurigor reases kasama ten datoy panag kwati tumen na gapo pa lang kadatoy panakarik na ket narik na idada pa lang ijay abroad iti December 2024 nagawid iti March 1 iti Pilipinas ket dimalan iti medication manipot ti Ilocos Training and Regional Medical Center ijay La Union. Second iti Provincial Government of Ilocos Norte naka-isolated cases ti nakamat nga pasyente gabot taong iti ebidensya nga local transmission iti nakamat ang ili ken ada iti travel history na iti abroad iti agdamakit madaman investigation iti local epidemiology ken surveillance officers para palang iti panakaiwayat iti contact tracing dahil iti possible nga nakapulpulapol iti nakamat nga pasyente. Kung iti pitso asiniglaeng iti Ilocos Norte ken Ilocos Norte sit nga puna nga skin iti panaganad iti publiko ngim awan iti panagpanik agbalik ko makalma kadwa kan gabuto neto ket manarimaan iti preventive measures nga bakpakaten iti Provincial Government of Ilocos Norte iti Ilocos Norte awan pa iti kasos gapuna nga skin ti panagannad ng luna iti neto nga nakabarbara iti panyempuna. Damag pa lang manipod ti PHO Idol Dennis Gabriel Alipio. Idol Dennis, kahit nangasawen na kadating alarma, adaba deti masapol nga aramiden ti PHO just like what happened in the pandemic nga ag-screen da dita ngay border tayo? So far awon pa iti mandar manipod iti PGIS kendi PGIN Idol Bernard amon teto ta iti preventive measures nga ipaka data iti laing Kalman nga inkonfirmara mismo iti Ilocos Norte datoy first case MPAX. Mano daamin nga napektaran sa jay? May salang na tinag-positive Idol Bernard. May salang. So, dati nag-positive ti MPAX naka-isolate tata. Yes, naka-isolate iso na. Madamati pa nakatamtaming na. One. Iti Ilocos. Hati, tirigat na ngamin. Basta dati pa nagbasak may panggip ti MPAX. Kasla mo lang yan ti treatment na kasla ti adult tayo idi pandemic nga rod. No, sino digiti nakapulpulapul na. So madamamot iti investigasyon. Kasla adamot ti kuana tracing na Idol Dennis. Tracing. Yes, contact tracing da. Iso da gabuna. From March 1, March, April, so almost a month nga identification cases in Ilocos Norte. Who knows, baka doon gabot Ilocos Norte, gabot Ilocos Norte. So nga, the preventive measures, masabol nga patungpal tayo, tapos kasi ito maliklikan, iti pan naka-spread, panagwaras. Dito no, at daman yung po namin iti ISO, awan iti local transmission, pang napasamak, awan iti ebidensya, nga iti local transmission, iti nakamat ng pasyente, Idol Bernard. Oh, okay. Kung natin nanaganan, iti into World Health Organization, posible lang deta no, adati may isa nga nagapo, iti lugar nga affected nga nagawid. So, kahit nga sa uray digiti adayan ta abroad no ada MPAX affected area sa jay no mayawid da ditoy kay maiwaras ditoy nagbutay kaya Idol Dance wang nga ron so ti possible kat na abroad dato ta diti international travel history na dati nga pasyente Idol Bernard. Ang galot tatakit election period
isong masapol ti palagan anad, natin proper hygiene, Idol Bernard, pero sa di face mask, tagat tuloy-tuloy, nga nasalon at di bagbagi tayo itireto nga kanito Idol Bernard. So di damak na takit medyo na-alarmat in the Region 1 idi kalman, labo ti panang konfirmar iti Provincial Government of Ilocos Sur nga addan ti kaso ti MPAX iti probinsya ti Ilocos Sur, particular iti ili iti Tagudin. Damak pelang manipod ti Provincial Health Office Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Arimen.